alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Keén asó báiyain, bála asó bóli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así. Toi aziya arekkán topik loiyóre aiccí añí. Topik kán óilde, onorá onorár fuazzíaindóre elóm foráibolla cesta goró, onorár fuazzíaindóre añdá banaiyóre noraikká. Onottú zodi onor fuaré onor dhoil banaitó mone hoilé, one elóm noforáiyo. Zodi onor fuaré zodi onottú age zodi duniyair zendikka age zargói endilla age zodi foóñsaitó mone hoódde tákile, onor fuaré zodi manúicor moto manúic banaitó mone hoódde tákile, one ek bela bát hom háiyoré, 100 thiañ zagar mazé 50 thiañ hóssa gorí onor fuaré hóssa lagai, onor fuaré zeddúr faro eddúr fonná foró, elóm foró, gura gura fuaindóre hamot nodiyó, gura gura fuaindóre soorit nodiyó. Onorá iínottú duré táko, zeddúr faro eddúr fuaindóre cíkka gorái, onor zibonottú baró boóut age zeén fuaibá zai fare. Érimma ekkán kissú onorá suúcor mazé raikkíyo. Yián óilde aziya añár topik. Toi ei bídiyo bála lagilé onorá ekkári céar gorí diba, laik gorí diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu.